So malosi e maua mai le manu malo Yesu Keriso, amen. So fa malosi, amen. Worship team, hallelujah. Worship team, hallelujah. All things are possible because we serve a God that can do all things. Hallelujah. Mai so pati na mo Yesu ne afiafu. Almighty God, my Redeemer, my hiding place, my safe refuge. No other name like Jesus. No power can stand against you. My feet are planted on this rock, and I will not be shaken. My hope, it comes from you alone, my Lord and my salvation. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. Almighty God, my Redeemer, my hiding place, my safe refuge. No other name like Jesus. No power can stand against you. My feet are planted on this rock, and I will not be shaken. My hope, it comes from you alone, my Lord and my salvation. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. When I am weak, you make me strong. When I'm poor, I know I'm rich, for in the power of your name, all things are possible. All things are possible. All things are possible. All things are possible. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. When I am weak, you make me strong.
possible. All things are possible. All things are possible. Your praise is all your word is living. I will praise you with a new song. Bless you, Lord. You fill my life with great joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. You make me strong. When I'm poor, I know I'm rich, for in the power of your name. All things are possible. All things are possible. No one can stand against all you, things Lord. Are possible. We serve a powerful all God. Things are possible. Oh, we serve a healing God. All things are possible. All things are possible. All things are possible. All things are possible. All things, come on, let's sing. Things are possible. All things are possible. All things are possible. All things are possible. All things are possible. Your praise is all. Let the Holy Spirit minister to your heart. My soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. When I'm weak, you make me strong. When I'm poor, I know I'm rich, for in the power of your name. All things are possible. All things are possible. All things are possible. All things are possible. Hallelujah. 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 Tusi salamu mata upeswe onos fulu maletolu na efemayai. Let us praise beyond our lips, that we lift up our hands, that we shout for joy. Ona oia olo tata watua in verse 1, that He is my God, you are my God. Let this song be your worship this afternoon. Let all the earth o mea umai whaimanava, o la au, o le vani monimo, hallelujah, o le sami, e ifo, maalanga i le atua, o ta ua fo i le nei afia, ta tutapua i le atua. Holy presence.
Hallelujah. In the presence of the Lord, there is joy, peace. Fai mai ole mamalu ole atua yaile oli oli malififia. Amene. Ole maftanga ale tupu molonanu. God, He is the King. Fasul fitu salamu. Famai na pati o to lima. O to no umalava. Ia alalanga atu ile atua malileo fifia. Pati alanga malileo fifia. Aisea wai matautia yova le silsili ese o le tupu. Silsili ia ile lalolangi a toa. Famai la ia alfaupe lima. O lo ofio a ele atua male alanga fifia. O lo ofio a yova male leo le pu. Fai mai la ia potopotonga ina pepese atuia ile atua. Ia pepese ia teia. Ia pepese atuia ilo tatou tupu. Ina pepese ia. Awa o le atua o le tupu ia o le lalolangi atoa. Ia pepese atuia male atamai. O le mele amai lo loto. The King and His kingdom. O le tupu mo na tangata. Amene. O le feilo inga le tupu mo na tangata. Pe whaafewhea o na tutu tangata I lumo le tupu pe a fio hai. Fai mai lea, le potopotonga. A fio mai le tupu. A lalanga. Pati. Fia e sal tangata le fia I lumo le tua. Aisea, o lai foi alanga le tua. Ma le fia mai a tatou. It's a relationship. O le maftanga a le tupu mo na tangata. A sau le tupu pera ta nia tatou te whaaloalo. Tatou te whaatali li te me sau o le ta vale. I sa moa tatou te pati pe a sau. They are ready for that height. The time that she come. Ao tatou o tangata o le tua. O le tupu o le li o le ale whaatali tatou te whaatali ai le tua. Fai mai le fiong pa ia le tua. Ina pati ia o taunu umalava. Ala langa yo no luma male leo fia. Awa o lo fio a le tua male fia. Hallelujah. O le maftanga le tua mai tatou o ia o le tupu male li o li tatou te fia. Fai mai la ia saltanga te tu lumo le tupu lea. Mafolinga whanoa. Fai mai alanga pati male leo fia. Se mai la si tatou pati ile tua ile nei a fiafi. Give a clap offering. Fa popo atu le pati ile nei a fiafi. Vi inga le tua. Mea umai fai leo avatu le vi inga ile tua. The King is coming. The King is here. Ola ofio le tua ile mea nei. Le mamalu le tupu ola ofio le mea nei. Hallelujah. Lala mea avatu ile tupu. Pati o tatou lima te tau ia te ia le vi inga. Tatou te alalanga wa o ia le tua. Tatou te alalanga ma le leo fia. Hallelujah. Te abatu lau pati le tua le nei po. Hallelujah. He's the King of Kings and the Lord of Lords. We welcome your presence, your highness. A fia oil o matou o tua ila fiafi le nei. Sei tu tua matou o tangata yo luma. Sei o matou whapuina na lalanga. Sei o matou pati. Sei o matou wifo. Sei o matou whape atu e paia. Mamalu e sili oe. Hallelujah. Who else? Udi. Le ai sei te tua e pei o le matou o tua o le fio mai. Hallelujah. Fai lau vi inga ila tupu le nei a fiafi. Hallelujah, the King is here. Fa'ali lo tatou o tua lo tatou fa'aloalo ile vi inga ile nei po. Hallelujah. Yes. We worship, we honor, we glorify you, Lord. Amen. Yes. Fa'afia la ye lo o tua le ya fiafi. I feel seal lima, I feel sibatu. Hallelujah, the King is coming. The King is here. Oh, Lord.
fia ilo watua le fiafi. Le aisa taimi silan ma na il taimi tatu ma esima atu. Hallelujah. Oh, bailo atu. Oh. Yes. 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 Yes, Lord. Mato te fia ya te oe. Ole o afio mai sa ya yo lo o ya yo le afio mai. We worship, we honor you. God so. Hallelujah. Hallelujah. Yes. God. Abele gozo makasate la masate. Abele. Yes. Hallelujah. Mai tala al faisala mo le mo tātou le nei afiafi. Tātou te alalanga, ma tātou pati, ma tātou wifo, ma tātou pepese. O lo alanga mai fo o ia ya tātou. Hallelujah. Yes, yes, yes. O lo afia ilo no fali. We're standing before the living God.
Yes, Lord. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, for my Yesu le fulfille. To tapua imalele loa. Au mato te tapua imale mauti noa male loa. Ole tsua ima malu e paia. Go sola ma go so la makasa. Ke shata la makasa la makasa. Yes, Lord. Amen. Sili oi. E mawalunga oi. Yes, lo fio oi le mamalu. Koko soto la magasa la magasa. Yes, Lord. Worship her. Worship her. Yes, Lord. Sili li lava oe hoe le fai saulanga sili he mawalu ngā oe i mea uma. Mato o mai e foia te o Everybody worship Jesus. Tato alalanga mi ia oe mi ia oe
makatata. Yatsor makotsotoa. We exalt you, your majesty. You are so wonderful. We exalt you. We exalt you. We exalt you. Makatata makotsotoa. Yera makosoa. Stand boldly before him. Solo tu lo mole tua. Worship him.
Worship Jesus. The name of Jesus. Worship Him. Worship Jesus. Holy, holy. Standing in the presence of the Lord. Worship Him. Everyone worship Jesus. Yes, Lord. Praise your name. Worship Jesus. Yes, worship Jesus. Everyone worship Jesus. Worship Jesus. He's here. Worship Jesus is here. Worship is here. The presence of the Lord is Yes, worship. We worship you. We worship you. We worship you. Worship you. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you, Lord. We worship you. We worship you, Jesus. Yes, Lord. Mamalu oi, Bahia oi, Fanene oi, Gototola makoto totoria makasiti etana. Ha makoto totoria makasiti. Hallelujah. Yes, we worship you, Jesus. Glory, glory, glory. Mato te faba u, mato te ifo,
Mato te tuli o luma wa oe o le tupu. O oe o le tupu o le wafi o mai. Yes, o kototoria makatsa tara makotoa. Oh, makatsa tara makatsa. Era makoto. Mato te oli lo mamalu. Mato te fia lo mamalu. Mato te alalanga fia yo luma. Mato te sauloto ifo ya te oe. Mato te siva yo luma. Mato te pepese yo luma. Wa o oe o te tau yai. Le fa alo. O oe te tau yai le fonga. O oe te tau yai me uma. It's all about you. Kokotoa makasatara. Se tasi atu I loa tua, mai tātou loto, tātou te whape atu, le tua mamaru e via oe, via oe. Pati le tua ele nei afiafi. Oh, we exalt you. We bless your name. Hallelujah. Yevia oi. Yevia oi. Yevia oi. Exalt you. Praise your name. Gosha tola makaseta. Yes, Lord. Tātou te tau file mamalu I te tonu I tātou wanganga. E pa ia lava wae. Poi atu lau vi inga I le leia fiafi o lau whawhitai. Tātou te whai atu e pa ia wae. O lo whawhafonga. E mamalu wae. Praise your name. Oh, Samagoso. Yes, Lord.
Yes, fafo ia tuli faftai lo watua. Lau vi inga fafta. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Itawalunga mea uma ile biinga. Yes. Gokotoa kasama kasama. Gokotara. Oh. Yes. Loma kosoma kosoma. Hallelujah. Before you go home, yes. Yes. Our tafia, I feel Shiva, I like to Shiva, I love what you are. First, if I feel fear, I love what you are. Yes. Oh.
Praise the name of Jesus. Wonderful, wonderful Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wonderful Lord. Come on, sing a new song. Yes. Wonderful. Jesus. Jesus. Restore us, O Father. Restore us, O Father. Revive us again. Holy Spirit, thou art welcome. Come in this place. Sing it one more time. Feel all the hungry and thirsty with us. Feel all the hungry and thirsty within. Restore us, O Father. Revive us again. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Thou art welcome in this place. We give you glory and honor and praise. Father, we adore. Hallelujah, Lord. We praise you, Lord. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord, for the revelation of your word. We love you, Jesus. We love you. Thank you, Lord, for your presence. Thank you for your Holy Spirit. In Jesus' name, and everybody say amen. Bless someone next to you. Wonderful. You can take your seat there, please. Talo fatu Kuki Aloalii. Hallelujah. Cholo to see Luka lonum tag with fa. I feel yatu fingalwenga for tour. Hallelujah. Okay. Wonderful Lord.
Febelus fulua. Walato vivi uma ya teia. Mamolo to see? Saint Luke chapter 4. From verse 22. Febelus fulmalelua. Luka fa. Luka fa. Febelus fulua. Tafasia. Walato vivi uma ya teia. Wofo fo I upu alofa na pa umailo na fonga. Ma wala tau faian. Ele ole atali I ele neyo Yosefa. Ona fetalai atu le oye ya te ilatu. E fai mai lava e o tau le nei upu fatusa ya te. Le fo ma ie. Ina fa malolo ia oe ya te oe. O mea uma na faia I kapana umi. Na matou fa longo iai. Ia e faia fo I nei lo nu moni. Lo fa ua fetala iatu ia. E moni o te fai atu ia te o tau. E le talia se perfetta e lona nu moni. That's it. Hallelujah. Ole fatusa tu saina e oe lava ia ole isi tangata po ole olo fatusa ina ole mele nae te iai male mela e uia ne ai le isi tangata. It's a comparison of where you are and your neighbor. Fai maile le tala Yesu ilona nuu o Nasareta. O le aso le nei e tau nuu ai. A o lai fata tau lana tala. I le mea lena perfetta mai e Isaia. Fai mai wa yo lunga le anganga o le atua. Whaau mai ia tau. E ona tau tala le ai. Malolo mai e whasao loto ia loto ua tinga po loto ua momomo e tā lai le tau sangai e tau nuu ai lono inga o lewa sau noa Yesu o lea ua tau nuu ua wha tau nuu ina fai mai le tala le tuspa ia. Ua lato wofo. Langa na lato whaalongo I o. Na lato whaalongo I le sinu. O tutupu mai ai wawenga. O na lato no fololea. Ma fua lato. I le mea lana tupu I o. Ona, e iai ale o langa whaapea tātou te, savali ai. No, pasiane le taavale alea. Na e tilo nea, tanga ia ni fua lea o i le taavale lea te alu iai. Mai whaapea, masalo e milionea le. E sili atu o ia teo. E tele atu o ia tau. E mānai atu o ia tau. So if you are a mother, then you look to your spouse, then you look to your husband. Evapia. Fapele e poko kore ka malo, amu ia le la fafinge ngofo le la ka malo. Like, me fape na. O le me tupu fona ia te oe. Pete vai atua manuia le aonga a le atali o ai. And then you compare your kids. What's wrong with this home? Lale me le tupui I. Just like the church. Pei foi o le lotu latou. E fe fua tai. Ia wha potopotonga o tangata. O le
O mena e taua i le kalesia Yesu. Ona e ala o ne fua tai le ola o le tangasa. Ona ua e lei loa le authority. Le matautia o le afionga le atua le always sawi lo lotu. Tai bal me wala tu lotu because o afai o le tangata uma lava le tonu le fale nei le la to te whaafonga i le la unga e tasi. But o te tali tonu e le tusa lo tau talia uma o le la unga. So it depends on how you mena mana ye upoto mai latu me le follow ifafo latu me le follow ton ne te wa follow tonu me le anga I follow ifafo me le o le winga la utala vo ile o le me la le e la iona ese lo va ayatu wono no fo nei Nasareta. Malatou va ayatu ya Yesu. Mafai mai. We heard. Na matou fa longo yo. Ole ale se sengo kapana umi. Mai nei lo nu nei. Te bel me vanale tatou te fa fit le tu fa fit tai la utama. Ai va tu ele au ngai I ai arua ngai o. Neva belia. E mo ia le te whaafetai. Ai te mana o ai au ngai I. E le leanga le au ngai o. Ai e te mana o I le au ngai le I. Hallelujah. Me vanai ala iona. No, e o lava I mea tatou te mafuta o tatou ainga. O lau tal saoa. E silia te ule lau tama e ala na alu e whaate lea tu le manuia o lea tua ai one I alu a sola ese pe e le manuia ai manuia I seisi mea e o vele lotu lato. I'm not saying this is the perfect church, but tuna e loa le Yesu le te tau hona I loa. Hallelujah. Mana tua fo yo Nasareta. E leo se nu umoni o Yesu. E te iloa I tala le tuspa ia. A whaia mea a fo I tau mea. Tusi ngā ingoa. Ele tusi ingoa ia le vaenga le I na fatali. E tusi ingoa o I Saiuta, Utah. Lono winga tau mai. They are not belong to Ngasaleka. Leo o e langa e iai le awala na laio na o I. Na whai ei Nasareta manu o Yesu. Mano foi I. Lono winga. Pe fo linga mai. Ua benefiti Nasareta. E la tu te lei loa. Amen. I'm not saying elemane, but I feel sorry for those, like, whatever I look, I saw all this thing to ftua self. Makwa lever I look, I say, you like man, ya me manguia, tanga kai kire ko manguia oia. Like, you know, all the questions that comes. Hallelujah. Mamai lo tala tu spaia. E fa ai u fa la to vivi. Amai, oh kalma na ya tatou tama. Ma like luas fu to sanga taluai na ma wa te fa tau le fanua lai o la tu le tu la papa I le for sale o la tu lo vili no mela le me tala tanga tale lo te lo atu oi mai sau le il fale le o la tu lo nga li le fai mai le mai what's your job o fa tu le I'm a Christian, I'm a pastor. What's so made for fine mai wow fa mai teilo o Yesu o tamaiti al matou no fa mal fa fine o Nasareta
A o lona to alua o le. He's from Jordan. Hoso me maritala na alfafine, fai mai, o nasa o Yesu. Yesu la tau tapua iai. O tamai tamal matonu. Uno fale mo fapea, kalu fai. Tasila lea tangata o le mimita tamai titi o la tonu. Ai le alu I le langi. Awa foi o le langi o le talia o le tamaiti le titila o la tonu. O le ala no fo ma le tangata, po le alo le atua, e na te mau ai le langi. Hallelujah. Man, na ia. Pe tino fo no fa o ia mai fa pe. E ale Yesu le ai. Ua leva o na mamafuta. No, even now, I thank God for the English church, our English service. Wa matano mai nei tamaiti malama mai, wa fu masinva mai. Oh Dad, we don't understand what you're talking about. Now, my ministry is to give you the English service for you to know what you want. Hallelujah. So lea o la vatu Yesu ia te outou. E vai outou te ua pei o la Nasareta lea. E no nofo male Yesu. E mangui ai kapanauni. No vai mele o tala. O na fio tu ai leo Yesu I lea company, ma lea company. Praise the Lord. Amen. No, like, oi tu nei e sele o te vaaya ngai iai. Ile fa umi. Ona o mea tato. O afesa wa Yesu. Are you ready for the coming of Christ? Wa moni lava mai e sau e peo senga oi. Au te mana tau atu ia te oi. If you have a close relationship with God, you know exactly when. Moni ele tau o mai se aso sa wai, ele tau o mai se masina, mas tau sanga. Langa te loi le tala la le fai le si lo tu lai on tu jo valinga. Pa mai auto le matala, o tel watu ya tau tau e pe ngoi. Longa tau mai ai, so sanga ta le matala. E ke iar ku o Yesu. Al mele lo tangata matala. Na te loa Yesu, who he is. Na te loa Yesu. Na te masani ya Yesu. Na ia ia le we masani al Facebook nga la kikinga va mai e pau ala va Yesu. A persole fe no like te mi mo titilo le tali le o te talo mo te mai titile ina ia tu mau lo na fia o tupu ane le mai titile ia tu mau ia lata lo na loto ile ali. Amen. Langa on failo leo Yesu le tala lea. Fai mai wa tau masani le mea. Tau te wa ai mai lo ia te au fai mai fai mua oi. Fa malo lo mua oi. We want to see you. But the problem is, la tau te wa ai, ole akali o Josefa.
But Christ is not a son of a man. Fai mai le angelu ya Maria, ole alua ele anganga pa ia lunga ia te oe. E te tō, ona ole alua ele anganga pa ia lunga ia te oe. The Spirit of God will overshadow you. Te lo, ele I whātu mua tonu o Maria. E whanau mai e oe le tama. E tau atua ia te oe. He is not the son of Joseph. Ai o le atali I o le atua. Na vai lai, me metala le tuspaia. Ta ua tu ia Iosefa. O Maria ua tō. Mai ua manao Iosefa. Divorce. A mai le angelu. Don't worry, Joseph. It's not yours. E na ona whanau anea nofoi I Nazareth. Va'ailoa Nazareth. It belongs to them in the flesh. Ua va'ai ai Nazareth ia Yesu. Ile tino. Me voi lea. Ele malama I le tangata. Ile tino lea o Keriso. Ala va tulau talai. Nanga le Yohanes furuma le 5 lena o tala no fotai. Mama Yesu o a o le la au o a o le vine a o le la o tou. A feiti tali tonu o le la au a o lona la le tu fatas. Are you all right? Mama Yesu o a o le vine moni. Sorry. Fai tala I lo uso va moti. Io mai sa un pazzi, le va male tia con mal sa pazzi. Hai kai in Australia. Hallelujah. La formela utanoto. Ya, oi na I sao soli. Nga a. Fai mai Yesu, I am the true vine and you are the branch. Oh, la au tu mau vai el fai upulea, va pelea, e fia la au, e tasia la au. E se la au la e se sila. Ia tailo ia lau fai tau. Ela não fai atu. E te vai fa le tino loa I le tino leo Keriso. E le malama lo le meta o le vine moni. Vine moni o le la au. Maunga la. Ah? E kailo I lau fai kau. Fai mai lo lea. A le pipi mai lo la. Kepi afi. Ai fai mai, a pipi mai lo la, ona fua lea. A ole I sau Yesu I le lalolangi. Matau ole atali o le tangata Yesu. O meanga ole ngona sa fai ngoai perfecta. Fai tau tusi o eskeru, ke fai kau kusinga, ua feta lai mai, le ali il perfecta, mai le atali, I o tangata. Wai no atu. Sa vo Yesu ta o le atali o tangata.
But he humbled himself. Ai sila tu ia Yesu a o le la. Ele tau fai ate se te loto maulalo. Ele kau fai ate se kelu e te malanga tala. Ele aisea langa ke ilo le leia pa ia le. De la au. Tau fu ionga. Mafuanga le ngale pi. Ele fa pe wa kipi ese le atua le la le ai. Ua le tusa le la. Ma le la au. Aisea, e alanga tipi ese, langa ua le fua. Fai mai lo Yesu, abide in me, and I in you, and you shall bear fruits. Fai mai ke pipi mai, o pipi aku. O nga fua lea, a ele pipi mai, le se fua, kipi lo. Hallelujah. Ole mele te sila fia ile mele e langa le fua langa ole tali ele pipi. You want to abide, but the way you live, that's why you're not bearing fruits. Nana fai mai ole no fo Yesu I ole Yesu I Nazareta. Ai vai e tunga sa reka. E se mela e oso mai o kapa. E ti nganga mamao kapa na umi. Ai loa kapa nga umi pipi. Nanga fe mele tala. Nanga fe mele tala. Ada tusia luka lena. I fai upu ngai lalo ifo wanale. Fai mai. Langa o kapa na umi. O a o Yesu. La tau te whaalongo I le pule. Ia no fai atu. Saunoa le upo le atua. But ese le response a tangata. And only the branches of the vine can listen and bear fruit. Never bear. Senga uloku fo I la solanga. Ole mangai ia yo le launga. Ala wangalo. Ana uloku ai. Never tule o oela. Wa umon o talia Yesu. Never bear. Ala me tele fuai. That's the problem. A whaalongo kapanau, a whaalongo tangatala, a whaalongo le la. E aluatu le upu male pule. E aluaku male pule. Ola wingal tala, e luatu le upu mai fa pe ai tanku uivo I lunga lo fa fika uri mai ole mea le ke vai ai sau ye le upu. And the word that comes with authority. Hallelujah. Destroy the works of evil in your life. And that's how, even me, that's how I read the Bible. Even I study the Bible, I read the Bible. I say, oh, tautala mai le upu ia kea. Me whaalongo me whaek whaunga bea. Kalosia o whaalongo mai iai. Kalosia o whaalongo mai iai. Alanga le ri, la kalosia o whaalongo mai iai. Ai a oi. Hallelujah. So like, o le complete le o le afionga le atua, I loko o langa,
before I preach it, I want the Holy Spirit to speak that word with authority. O te whai tau atu, a tau tala mai. E tau tala mai ma le pule. Ma whai mai a tau, o le mea lea ngā kia wakua. Pea lau tala lea, ole. Ena ole tala le tangata leo, o Iakopo. Whai mai, awane I whaia tātou ma tangata fo I lea whaalongolongo. Ma whaangalo-ngalo. Whaalongolongo, ma whaangalo-ngalo. Wha mai o tangata e whaalongo ma whaangalo-ngalo. E pei o tangata wanga le tilo le whaata. O nā lu e selea. Aua ngalo ia te ia. Pe whea ea fo I ona voling. La ua o le whai toa. Toi tango ea le selu. Toi alu lungo whapea. Lara won no for ta vale la tulti na mai. Sole. Kai sa nge ya ma nge lo sope ala ngale o sapa o lo sope. Pa mai o sole. Anga vai nge ya fa pe o la pi. Le nga sa o ala ngo lo ma fa. Fa mo tanga ta fa longo. Ma fa ngalo. Fa mai lo tala Iakopo. Quick in listen. Ke le vame le whalongo. Mai whangese le au ala. Hallelujah. Telo mele tupu lalangi. They want to talk to prove something. Matus pa ia, whaatelingese tautala. Hai sea, leanga a le telingese lo tautala, e tele vave ei lo wita. Because ele mawhai longa prove ele tautala, langa oso e lo morkinga. Ai whai mai, ai mata I le fionga le atua. Ia e mata. And me voi le. I know like, I know fam tala fu yana leila. Telo, ina ua au mai le tūlafon. Ina ua au mai le tūlafon. Tilo atu le nu. Aua. Aua le ifo tupua, aua le mulilua, aua. Afa pene e rulo lo soifua il menga le aua. Ta tole na ola I Samoa. Ia Samoa to ina Samoa. Ile fa yatu le aua. E ka mua le ulu o le aua nga. Aua fula nga le ulu, aua. Ai whailai lau whanau. Awa nei e tau ai ale mea ai lea. You know like, e te alu. Ai amatana siri a wapela tulo newspaper whale whanau. Lan men tau le ai mea ai ale. En wapele, e ala na matou le ai. E whasi ai matou el toi ina. E wapele newspaper. Okay. E le wa ai lan newspaper. Vo I lea il mea ai. Ala ua wa ai nel tau tama. Longa tau tama tanga tsawa. Ava pele sta mai titi. No. Do you know why I don't eat my dad's? The Bible says honor my parents. Ooh. Mai langa u te alofa I lo tama. Te le mana o sau lo tama. O lai fia tau sami. Ala wa umana u ayal le mea ai. Fa pele newspaper. O lesi site on newspaper, leva ai ele anga lotama. O lesi site on newspaper, leva ai. You are honoring the Father. Hallelujah. A tilo la lengu,
e salea, au lea. Fai mai lo lea, I au tau mata, I le tūla whono, ngak te wha, hola inga, pēna te wha saolotoina, oi, look at the perfect law, the law of liberty, the law of freedom, the law that set you free. A whai mai la, awal ngoi, e ala na whai atu awal ngoi, ina ia wha saoloto oi, mai le mea le fili le la whai te oi, if you break the law. Hallelujah. Amen. You know, like, Alan Fayette te alofa I lo to olua. Love your wife. Mafayatu ile wife. Respect. Submit to your husband. No, it's to set you free. It's to set you free. Once you submit to your husband, olo submit, olo sikai lautane, ole lavea ina leo oe. Mai le kele o me lave ya te oe. Ngai vaile ki Apollo, makua halu ki Apollo e welo mariko inga ia, awange manga o ya oe, ya awange ia. Nena, e se alu stai il tangata na te loa le upu sauma le pule. Ngai whapelea, ola uhani so le o le mkua wha le kongunga le ko inga kamaloa. Fefele me lau whai e le atua. E ke le o sikai whapea. Le ki whaaloalo ko inga kamaloa. E whai malu whai anga me valea ia kea. Like, peke fefe ai. But you know, if you submit, because the word of God comes with power, that word can change your wife, can change your husband, can change your children. Hallelujah. I mean, it's a mata. O me kau le mata. E ke whaalongo I le fionga le tua. El watu le fionga le tua. And that's how Capernaum. Tamai ki kapanga au mila tu te whaalongo I le aonga. Whai mai sole. E se a sole tau. Sau noa mai a Yesu ya tātou. Talo whai a Nasareta. I la lako whaalongo iai. Te vai a sau noa Yesu I nei. O te ofo o Yesu o le alo le atua li. Sa te tau po whea po. I kaka ki ke mai po whea me tau noa Yesu e pao ha. Hallelujah. Nei te mi whape. Mai se, le pē I o launga le ngeas. Le ia le o le pē o launga le pē o la whafonga. Ngā oi, o lo aso o lo fia I o talu mene o fersipi. Ia au tau musu te musu sau tau fersipi. Te fo tau lako e wape. Ia la tu ia tet le te fia. I want to hear from you. Wa vo me ia so I o fersipi. I lo matutua vo isa ia. Fia whalongo I lo matutua. O te whalongo lo whapea. Ia me whaia le atua. O isi taimi. A whai mai ia whamalosi a lo matua. Pe ye sau pe ye ulunga vai ai la lo ulu vana le wapea. You know, like, I don't want to judge. O kere mga mai mo fulo kain fa masingo. Au kanga uia ko fa u le ai lunga le ulu ai lo vai. So I went home and read the Bible again. Mo te fai tau ai o fatu le atua fa fetai na a mata mai e tina lea wa manui ai lo lotu. O la kwa le ko so o ko kakala. Me ngai le ai paulonga ki ko la unga Isaia. Amen.
Tango e leo Paulo ia fa ava e lunga le upo Isaia. Ai ku ia le pule Yesu. And the Bible talks to you with authority. Amen. Hallelujah. Aisha, te lo le upo le atua. E ala na mana o le atua e avatu ia te oe. E ala na mana o le atua e avatu ia te oe. E le ngata e faa na te tapena i nai oe. But it's for you to speak out. Hallelujah. Ngo tawhi, ele kausu e sau pule la ai. Tau tala i le up, tau tala i te oe. Kau kala o i te oe. You can speak the word of God with authority to you. Tau tala oe. Me walana, e ese alfai taunga. E ese alfau taunga o tangata e whaamanuia iai le atua. Le lau ka ua pēle ka upule a kapanaumi. E ese alfai taunga au kapanaumi ia Yesu. Ese alfai taunga ngasareta ia Yesu. They looked to Jesus different. They listened different. Le se senga foila, vai atu ia kapanaumi o ka fefele. Sau o mea ia pingi mea ofo. Ai a whaalongo Nasareta, mea oki. O le Yesu atasi, o le saunoanga atasi, amuia Nasareta ufai Yesu, e tau no. Ai loa atu Yesu fai mai, ei o le akali o Iosefa. O le kamiki kakou. O tala wha Nasareta. Tala fo ia pe o kala kanga fo masangi le loko. O loko, okay. O loko, pe o mai wha ngasa leka i le loko. O mai foi lea, e le mai tau ni mea le lei. Ai mai tau le winga leanga o ai, le winga leanga o ai, le winga leanga o ai. Pe wha pe i a le loko, o le tino o Keriso. Tino Keriso. Atono te vai fare tino i lau ala, ar tino Keriso. Atono te vai fare tino i lau tane, ar tino Keriso. Tangata wala tu talia Yesu. O mea fale tono la langi le te mawhai e fale anga mai, ar tino Keriso. Once you accept Jesus, once you receive him, tau tino le ngotu, tali tonu le loto, o mai le ola. Fia. But we are not perfect. But we are the body of Christ. Hallelujah. Mai lo sau pati a Yesu. Woo! Praise the Lord. Amen. Oh, Yesu, fe. You know, like, me wo lofa ya Nasareta. Vai butol tasi, foi butol tasi. Luca fa foi butol tasi. Ai fai tol safu, fai butol safu. Wasavali ese. Mai. No, mai Nasareta. La tu le Yesu ile. Il to fe, mo ka fe. Tai bea me vanali e ke lola e le winga Yesu ya ke oi. Ya. Fa ki falo e fafo. Ne fa pelia, o ke le ya ko ai fafo. E la valau ka po e pepelo e fa ki falo me fafo. Tamo voi live
lai fai le vi inga o Yesu, e se ale mea, le si lai fai. Sika mai kanga lang kama wari fa kuku ai, lalo la au lale. Lava, mai fa pe ko anga kangi o ngofo e fa foi. Ele fa peangi longa loko, oi. Le nganga le anga sa kangi le fa lave la kama le o ke fia. Ai akul mamalu le li asu. Woo! Thank you, Jesus. Ma wala too late to fe. Eva melta la tots furu na mai a ua savali ane o ia i o la touva ua maliu ese. A pe ana sa leta i ele mawhai a Yesu o so lako va. Sau ale ika ai tavali Yesu va alu ese. Ma tolu tasi, ona maliu i fole o ia i Kapanaumi, ole a ai o Galileia. Wa o ia te ila tō ua matua ofo ila tō lana matau a wa o lana whetalainga ua iai le pule o le difference nga amen mamai lea tutulia ina Yesu anganga leanga tutulia ye Yesu me wa nganga leanga na va pelea leanga le nganga leanga matou se longa e ka ese me nga ilolea e ye nganga leanga melana ile lei ai le faalongo ale tangata Kapanaumi e watu le upu male pule e alua i fafo le nganga leanga awa e te iloi i whaososonga o Yesu. E te iloi whaososonga o Yesu. Ia mewa nganga leanga. Mo mewa nganga fia mamaru. Ke wha mamalu ia ke oe. I whoma i ke waku ia ke oele. Ma Yesu, ali o kua. Na whapelea, whapeaka ika. Langa na whai a le tofi whai whe au. Ia leo kaukale lupu tofi whai whe au. Langa leo ke kua o le whai whe au. Wo fo ile mea lea. Nga walu e kangura uoki. Ai umalele ia le loku e leise mea mai ia kea. A o ue onga le oki. Ya songa, wawa ai mai le kangaka lai whai loko. Ska mai whai whai au ala le ngofo mai. Waka o lea mea lo ka ai alofa ku ia. Mor tangata ke manga o e whao aku. Ionga li eu mai o a ua whai whai au mai. Sori, al whale kongo whaka ke pisa le whai loko. E le iloa, o le fo ia o mai le ali inga ia o iloa. Loko maulalo. Yo kere wha makalaku ia o le unga stories langai. You know, like. But I learned something too. Aku sa o arkala ho ilea, o e ke whai kaua le whaava. Nanga kere iloa ho le pa o le sikangaka. Hallelujah. Amen. You know, o le vai le te vai ia. La tulai o ia Yesu o. Le na tuli ese nei ai I. Ke pe la kuli ese le si au loku I. Po le tuli ese le si tangata. Po le tangata lai mafau fau. O ia Yesu, o ia Yesu. Ma le whaalonga tu ia Kapanaumi. Ese le mela kupu mai o Kapanaumi. Ngā tau tala o Yesu, hadu fafo le nganga leanga, hadu fafo le nganga. E ia nganga leanga e le whai e kongu I.
ai ia nganga leanga e oso i o le sunaka o le mea lai ai ala e o i whawhonganga whapele o ala nganga e o i fo oile o ngofa le ma o mai whau whapea se o i e i o le mele whape whawhile mua i mea whangale mele tala a sa kaio Yesu sau lalo oi sorry faia Yesu ya sa kaio sau lalo e te tau ona o alatu tau fale au sa kaio nala na e lunga la au e fia kira ni tu e fia fa ai Yesu pe fa pe Yesu ring tala la tso sa kaio no ele lo sa kaio o tala Yesu le fa mai o te ala tu fale o ola i le fale na confessei sa kaio a vatua o me e matativa ai fo se kasina ele i faia i la lo la au na fai o le fale o fo e tele au taimi tau te mai e fa pa i al farsa ai fa nga super fale amen ele li watu fo i lo tua oi mai fai o fo il kako fale e vivi i ngei i oi tako fale ile fa uma fa upunga atali mel tua oi fa penga foi oi kako foi fa Hallelujah me vai ile me foi lia na e fa pea o ele mau e Yesu ai te vai kwa wal bo kwa Yesu mertala tu spaia wa fia ai Yesu vai tu Yesu ole mati la alo mo Yesu mati pole se ma fo ole mati fai mai bui ngalo sa asa tu le mati fa pea e o fonge Yesu yo ulau ele ilo ale mati o Yesu le walwa na la talata fa per mati ma wala ma ui like ela tu fa per mati Yesu do you know this is the season? This is not the season for me. Elo terminei o te fuai Yesu fa mole elo terminei. Ai vai tua, o tua Yesu. Martango tu Yesu ele se fua. Ama Yesu awan te aina se si o fua. Wala martalana Yesu na fa to. Ole mele ole upu. As if ata will to spia. Do you know the word? The word will go further than anything else. Na fa pele le te va ai kwa ulol va lele lai o. Pa wa le ole me ka kala ngi. Ai o le langi. Ole upu. Me voilia e te tatalo tua mo le fa malolongo stangata ai o ia na le upu fo ia e o atu ina ile mena ia ile mati le fua
Ringo tala, anga o ha'u o le mati. O te whai mai Yesu. Yesu, can you give me a chance? O le so fu masangi nge me o le ola le fua. Ngā le ola whafo ringa ai le fua. Ngā o le ola pe mimika I lau. Ai le ingi fua. Hallelujah. Amen. You know, e tatu te whiwai, lau sunga I te maa whale nganga. Ia ma whape, ai au lele I lunga, ai le, ai, no, never scratch me. Aisa, kei loa le melo le upo le atua. Mo o ilongi, e makua, o ke whiwe me I a saua whapelea. Why? I say, how ke le shows up haima, whailo atu I le atua. I'm sorry, Lord. Can you help me? Before he put me to shame. Nā mate. Tele tangata whao ngai le atua. Tele tangata whao ngai le atua. Anong whai unga. Pi whalu mainga. Never pelea. What's wrong? Telo waru atu le upu. Ai pei ar maki. Saka kau ngā sau. Kusai le ifia a Yesu. A ua sau ya Yesu. Yesu. Mga o se fua waku maha oea ni o langa kelinga le fua. Can you help me? Ilo le fia tau sami o Yesu. Ilo le mga o Yesu ya ke oe. But you are not ready. Never pelea. Oh, I'm sorry, Jesus. My Lord Jesus. Oh, yeah, live. This is the chance for you, but kelei respond ya. Yeleli Ring sa fuilia. Awi te fai kawang ka ngaka ufale kong. But look at yourself. O ki fa ai fo ia uyak te au. A u fai taurus pa ia. O te mana o ile kua ngakei loa mai au. O te whai lea kua o le melele o le lei. O le melele o le lei. O le me fo i leo whale kong. O le me fo I leo. No, like, ho, te whai kaungi le kala fo I lea ale. Ale atali fo I lea wha mau mau oa mai. Kilo ange. O kilo ange wa ai mea ai a pua. Wha mai, pele o tele ea. Mea ai a lo kama. Wha mai, o te alu ma o whai ai. Au ange kua ka ua. O ringu kala fo I lea. Ho ngofongi whapea. Ele ia la kula kali fa iai. O ta ma fa ma ngalo mai au. Ai no ele le anga fa ma o le tuanga ke fa ia fa ma ngalo. O you deserve lo le anga. O foi tau fa pe ele fa mai le kali. O lo ta ma fa ma ngalo nga la ko fa mai. Wow, anga sala I le o le langi. A to ma uluma. Au ngai ko ka ua o le kali. Kuli au I kua. Forgiveness, it's not the son. It's the father doing forgiveness. Ai ngai ka ua ngau forgiveness ar kama. Ai kele manga ko kongil price. Or kamai, o le atua ia. He forgives. But o le ala uwa ai I le kama, I le kele o kako leanga. Whai le atua. O a ua kaunga hoki le leanga lenga o leanga. But I come to you. Only you can do something. Ala I lo mai le ko ke mga umiel fa mga lo le ko. You know, like, ka pe me foi masangi, wa ve foi le lo fa ka isi meso le ko nga kapiti a. Menna, matua fai ngo fiar ka ngaka nang salamonge yang ko foi lang sala. Salamonge ko sa foi le ko salmo, ko foi lang sala, ko sa foi salmo, ko foi lang sala. Aisa, la la uva ai ya Yesu.
langa a le maua lo e lawa au le Yesu le alo le atua. Sau fo ile upu o le ila ilo loko. Wa le tulia e se ile vai vainga o le olanga. Amen. Nangana o fail tala le ana leila. Ele fonga le fa matala mai luka. Luka no tau pue valu. No like. Ole ele nga pa ui foa la Kuki Apollo. Nga pa ui foa le la Kuki Apollo ave. Pese tangata manuia ile 5 minute. Nga luatua abale maringo lo imaka. Nga o kwai ole. Koe ngalo uma. Ole ele pe se mea papa e aluaku le mea ola uka wosola e la ku kaya. Ole la au o fia fainga o roots e la ku kaya ai sa le papa la kawe. Ma ifa ko nga langa va penga. Wo fainga ko toya a mau. O me o loko kaya. E kaya ngō fie. Me ole wala pi se mea mau kui mai. Fe tinga inga. Wo oso la. Wo oso a. Ai rua kua. Ai lifol mea kikinga. Ai lifol mea kikinga. Papele. Olale. What heart do you have? Menga lenga. Falkala salamu. Mai le atua. Fai mai sa uloko fou. Ma sa uloko mama. Fai sa uloko a new heart. Ale tau tala i ala la sa fali ai. Le loko la sa fali ai. Ia pa ua tu le fatu. Ia pa ua ku le fionga le atua. E te whaakali pe o ka maiki. Tapanga humi lai whaalongolongo mai. Mea la le ese. Ese al whaalongo tangata kapana humi le upo le atua. Ese le whaalongo tangata Nasareta. A le upo o ka maiki ki Nasareta lai. Pepe mea o le loto o Yesu. A ese al whaalongo tangata le loko o Yesu. Fia tangata o mātou o tino keriso. But the question is, how do you hear the word? Lalo whaalongo ile. Upo e sau no ia te oi. How do you hear the word when you read the word? O e la ngona le fionga le atua e watu ma le mana nga ke ave e sea. E te vaai le upo le atua. E te vaai le upo le atua mai whapea. O le upu tonu a le moa. Sau ma le mana e kuli e seile me le. It's to set you free. Nga ke whasa o loko oi. Tingana ilo te poto atu I lautane, ai te whaikaua koe le fionga le atua mai submit to your husband. Ki nganga whai so o mea le whawhingi, ai whamerikala, ai whamea le upa le atua, love your wife. Ai tilo, e alanga whaku, love your wife. It's to set you free. I sa o loko, mai isi mea ki apolo lai foli mai e tele o iloa. Ai sea, fai mai lo leo tala Yesu, fai mai, ngai ai, fafine, na oti ala tautane, o fafine fe oti ala tautane, sa iai Israelu, anga tuli lava ele atua le perfeta, ile fafine, salvata. Vile, o le nofo le atua montangata, a kuri le perfeka fa manguia o, fai mai le tala le atua ia Elia, alu wa uma o fatonu, fe wakau kala le akua, o ala whawhianga whawhinga ia, le mau whawhinga whioki la koukanga ia italai. No, what's the message for us? What's the message for the church? We feel shame. You know what's how no le atua I ol fafina alena no fo. Fai mai
e tele mai le pela na mai Israelu ha tulia le kua na manu le pela sulia e fa malolo e o tala voi le langa ai fai tau tala nai papea se le tio fo ya tuli o ya nga mangu le me Angol melele mawala o Cristiano, be uma sangka ngaka, e mga ol me mawafua. O naman, ele whakangaru nga amaru e maloloro nga lepela. Kilo e le au nga a Elia. O le atoe alunga mangu manga o loa. Awai avatu ia. I le perfetta e whamai Elia. Lo soi foi ova. Anu ma avea umea. O whaalongo mai ia. O le au nga Elia. Awa i le follow. O il seia a. Whaalongo mai le au nga. O sorry. O Elia o le whawhine vanga le o il seia le a. Nga o whaalongo mai ia il seia. Ainga o yo ai foi no kama o kiasi na fa longo mai o kiasi fai mai ka ko alu o so ko inga muli ko malo ale se vai inga ka ko tatu mai fa le nganga e fa malo lo ai tira ngama o sela ko kiasi benga mangu ya kiasi leva nga ufia makua mea ia soli ar ko ingo ke ko ale manga oi me fa pea afa mai kiasi le nga manga ko si vai nga le la fia ave ele or ko inga nga fia ave o le si vai nga ave ku lo ye me fesa ai ingo vele mau ai fafo tele longa luo mo lo uloto apea le tioa ufa pelea fefele o ale nga lua kuma e fai mai si mai ia pio nga ve ia Elia fatu e ke ilo oi o le problem lava le fa sanga ile le lo e manga o ai ora me mawafua fa malolo mai ya Yesu me mawafua me falanga na no umanga malolo alulo Efa mai, to atasi ana fo i mai le se furu. 1 from to 10. 1. Se ilua fo. O fea o iel to aiva. A main tu walo tuo. E o ai se whawhetai ele ai. You know, like God supply the needs. But people are not grateful. Nana tupo se mai whawhikauli. Hawa ngalo mea telenga whaia ele atu. Silo lima ile atu. Whaile atu, kele me we whaia. You have done a lot in my life. Hai mele tala Ioane le baptiso. O ke baptiso ia te ukou le vai. Hao le muli mai. Mangkua vo. E cousins ia ki ngao. O Ioane. Mar ki ngao Yesu. Luingo tala vo ilia. O tangata la inga kasi. Sole. Fefe. Fai mele angelu ia malia. Malia. O lo
o lo kei lale o ilingo Elisabeta lali wo manguia o lo makua ai ka penga lo male ako Maria ai halu lalo i utai ai ya Elisabeta mai fa longo mai Elisabeta ai te lor ka unka o Elisabeta mai o sauri ki ngā o lo ali oi hai mai o fa longo aku sauri ki ngā o so ai lea o le tama i lo manga but they are cousins ai esialva ai Elisabeta i le o i tonu o le mangava o longa kasen. Ha pea lea, se o le sao i o fafinge. A wha o ngā longa kasen te le loko. A saue, sapoti le langi i le anganga o le atua. Wa te loe, o isi e tangata wha lave le loko, o a i ngā lo whaife au. Oh, I'm sorry. Ai amu ia se whaife au. E whaalea nganga tangata o longa ainga. Lātou te iloa le wala au inga. O Maria. La winga o le tala vo ile. Whaapea, leiti oa, wewa i plana le atua. Ti nganga lo makua Elisabeta. Ai wha ngau mai ai ale kama na te ua le ala o le afio mai o le ali. Se mau fofinge. Mea na vatu, tu sapa o fea whaalafi ai lou fafine. Pe whaalafi ai lou tamaloa. Pe whaalafi ai lou atali. I loa e lea tu. E le angala lou Nasareta ke lua ngofo mai Yesu ia so uma. Ai ese lau sila ia Yesu. Ese lau whaafonga ia Yesu. Mai whaapea ki Yesu. E sa ungua mai so fo. Amen. Le nei no lofo Israelu ma le maule pela Israelu. Ai mai ia ile. Le pela arsulia. Le ngai ngofo fafine. Ai mai ia ale. Le fafine sale fata e a o ile e ka le sia a Yesu il taimi. Le nei. Cristiano ele o le leva e Cristiano. Ele o le fa ko a Cristiano. A o le fesiliinga e loo Cristiano, ma lou foi Cristiano. How do you look at Jesus? How do you look at the Jesus that you always preach? Amen. Fa mai lo loto, ku sape u male o langa nei o lau ha Yesu, it's more than enough. I want to enjoy preaching the name above all name. The name of Jesus. Hallelujah. A tiro me alinga suama, lie le lau nganga o Yesu. Nanga fo I masangi. E ke le masangi lo ya Yesu. E lau ngā loa seisi e peia o Yesu. A mata fo ilen fai ngofia o kako fai angi mea. E pengi mea maa ngeka mea. Ai le mo Yesu. Hallelujah. Vai. Nei te iwa o makapanauni. Ale no nofo Nasareta. Vai te iwa alu malfafine salfata. Au lengo ngofo whanaua. Va Israelu whaaleanganga. Vai te walu malele pela o na manu suli. Ua maua lo ua vanoa Nasareta. Ua maua fo ilea vangora ngai fo Nasareta. Ua lata o tia te oe. Ua lata mai fo ia te.
Na amata mai o vivi. Ai whatoa ai loa ai e sele mea lai whaiang ina ua whai mai le tala. Pe le o le atali. O i, e ono ina e langona ina lau mafutanga ma le atua. Ma lau mafutanga ma Yesu. E malamalama loa ili mele tau le kalesia. You pray for those ki kakalo mo kangaka e le o ola le tonu le kalesia. Don't judge them, please. Don't judge them. Te fia o te la unga ina le tala le lei. Inga ia whaasa o loto oe i le fionga le atu. That's why I love to preach the gospel. To set you free. Why? Because the gospel set me free. I want to preach the gospel to save people, not to kill people. Not to attack people. Ona meu te whai akoi, te lo Yesu. E alu le whale au ang sala. Ai okay le whale o le au whaikaulanga ma, wharasaio ma. O tangata whaile loku, e se ale la unga Yesu e whai ai. E o atu foi fai taulanga manga. E fa merkala yong el papikiso o to nga ka fe ai fe ko so tola ai. Ai vai ku e baulu le falo la wang sala, ma la utilona. E sa le o tata tu vai mai. Sole, ai ai Yesu oli fia le o la wang sala ma la utilonga. O vola, sta tala u ya kau. Why I try to destroy the sinners? But Jesus loves the sinners. And wants to save the sinners, to set the sinners free. Alele, telo Nazareth, fia la ko forsumako, oi forsumako. It's just like before they go to church. They go to church. E ala to wole look, e fale kingo. Ole wingo telefone le en me ka fale kingo. E fale kingo lo va ile sio. E ngalo ya tato o tanga tele no vu kafka. Ole pele fo ye Yesu, pa wa. Se sel me. So fa fenga mala langi pa ka ko ngofa ko malakao velo ko ala langi. No, we want to save the world. God so loved the world, He gave His only begotten Son. O tato, o whaorainga, o mga umia le si, mawalungo le upue. L.E.M. Kako ka ngakala. La vea i tangata. E fuarme, i lauwa ai ia Yesu, le ke kala ia. Anga le lei le vaai a Nazareta ia Yesu, fe me fa Yesu. E mai Yesu ia Nazareta, wai o lunga le nganga o le atua. O whao mai a tau. Sao loto e loto momomo. Ta lai tau sanga, e tali le lei ai tātou e le atua. Mamai, ua tau nuu i le asor ngei, o le tau tala Yesu Nazareta, ua tau ngō i le asor ngei. Ai va mai Nazareta, o ea o le kamaititi. A pea soli. Lea o le a o omi ale vai le atua, o le a makaka wha manguia. Ai se ie, masa le kal handbrake. Ua vai le malosi o le lako menga fai. Kau fai ku le Yesu ko fe. Ui e se a Yesu, ko e halu lalo kapanau. Ko e fai e isi vavenga. A pelea. They missed it. They missed it. Tato tula.
Au e tū fo I le nei fale I le nei po. O le a se fe au o lo la unga I lo loto. I le va o Nasareta ma Kapanau. O le va ai a Nasareta, o le whaalongo a Nasareta, o le va ai, o le whaalongo a Kapanau. Fel me te fia iai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Vetu le ia te oi. Ele nofo tato wo I savalinga te le fia o iai, ma o fia o iai. I longa, e te iloa Yesu. Le alo le atu. A sau noa ia te oi. E alu esel me le anga le fili whaala velawe ia te oi. A whape te le mana umia. Ia. Oe lava ia. Aia Una vai le te whaet soa ni mea. Leise mea tau se accident I leo langa. Leise mea kau se mea tupu fua I leo langa. Paua, kau kere I loa. O ieli mea ufale ton. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngai foi teime te whapea I va tua o e tingal va tu whale tonu me le ainga ma le ala te whapea. Oh, I'm still all right. I'm still all right. Nā tau o tia te oi. Mo fiu le fili e sua se mea e o oile le anga I le ali o Yesu. Su ea maua tangata lai no foi tawhatafa o Yesu. Ia so uma. Muli a Yesu ia so uma. Atonu ele maua oe. Ele maua fo ia. Akong ele maua. Ia o fai lo makua. Ale me le mavolo lo makua. Ia o fai kule skalaka. La su e mea le fili tanga siringa la kalaka ia te oe. But if you respond, just maluminga la tala. Ain me tupu le whanau. Ale respond makua kalo fai. E le anga lo whaafonga atu I se mea ua matua e le mawhai ona e talia. Ai te li I respond. Ala na ufai atu. Ma ngai e or kala ka malo o yopu. Ma I alu ka malo e whai lang tau langa. Hai sea, langa ngate le I loa atu. Po feo o I lang whangau, po whai langa whanau ni me se. Ai tūr ka māloa mō langa whangau. Whapea e se lea oa o I o lea tua I a te hau. Usa la pe whai mai tangata Kuki seki alau whangau. E mā ngai amiri ama ngai o te. No. Rango ke le fia whaalongo pe a ieli me kupu. Hallelujah. Haftai le atua. Ese le alofa o le atua tau talanoa mai a tātou. Awa ai mai ia te oe maa ui ni mea whaale tonu. Ma na au ia tau tala sao mai a tātou. E le whape waita ia te oe. Te manga o ia whaasao loto oe. Aua ni whaale tonu. Mea whatu Nasareta. O e misia lo wavano. Lale wa o makapana umirme. Whapea o le awa onga fo I lea lea tua ia ia kia. O le unga maua lea manoa. E manguia. Kua o I luma o le atua. Whaalongo lo tala whaale kongu lea. Ho ku I luma o le atua. Lea kua wha maa ngalo mai a. A le anga le loku a whea.
Ali emi fea, ale anga loko ali emi fea. O ke tui lo mo le kua. O fea kui le kua. O au, it's my ministry. It's my ministry. I need you, Lord. I need you. E o kangi a ia lea. O ingafe o malama i ao a lofa o le kua. Nga ke opo inga loka loko. Draw me, blessed Savior, into thy presence. Let me see your face. Draw me, blessed Savior. Lord, I can come to you, my own great in my time. Instruments, I want to pray for you. Turn our cameras. I want to pray for you. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.